Сәлем әрне әлі біз кім? Және мен жұрдас. Және... Әдің ұлттас. Я. Короче, біз... Әдіби. Я. И жасаймыз 10 секундта, 1 минутта и 5 минутта. Только біз нормально жасайық. Давайте, дайынсыңдар ма? Бірақ уақыттың тез болмайды. Уақыт тез болмайды. 3, 2, 1. 10 секунд. 10, 9, 8, 7... 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все, уақыт бітті. Мені жасаған осы. Дай. Мені де осы. Осы ма, Нұртас? Осы ма сенікі? Да. Что-то ғына фигня, хуйня. Ну, вообще бітті. Бос. А, Нұртас, сенікі қайда? А вот кішкентай коробка. Естественно, әлгінелерді қою зданияларды. Просто блоктардан жасау керек. Нормально. Ну, білмей, бірақ ты үйдің іші болған дұрыс. Сіз сеті зданияны қойып, үйдің ішін тез жасау керек. Штонды қаны күшті пастырка. Алиби, сенікі мұна... Мұна ма сенікі? Кровать неге? Кровать. А, осы қанана. Все, давайте енді бір минутта істеп. А, сендер қарандар, менікін постройкаға. Мені постройкама қарандар. Осындай диван мен пеш. Диван мен газ. Қарандар, мен постройкама. Қайдасындар сіздер? Вот это менікі осы қана. Мына ма? Я, мені, мына менікі қайда мен? А, давай я дай просто да. Ну, диванда. Диванда просто и все. А тогда то назад час. Жасап үлгермедім, жасап үлгермедім. Все. Бір минут. Давайте. Бір минут. Жанта санайды. Все. Үш, екі, бір. Все. Идем. Давай. Давай, бастай, па. Давай, Альби, буш. Все, үш, екі, бір. Жанта сана. Сана, Жанта. Бір минутта не жасап үлгереміз? Қазір біз көреміз. Мен, короче, кухня жасаватырмын. Осындай. Болды, осындай бола берсін. Тамақты қай жерде үйіп тұрып жей береді. Потому что уақыт жоқ қой, тұрып жей берсін. Вот, тоже зевесен. Сделай, сделай. Вот, сделай, вот, не понял. Ладно. Енді екі шақабат. Жантас, вақыт неше болды? Вақытта 52. 52? 53 болған кезде аяқтавады. Ой-ой, уже вақыт аз қалды. Нет, мен вообще тұк теру кермедім. Вақыт бітті ма, что? Ой, вақыт бітті. Все, вақыт бітті. Осы тана. Қайда? Нұртас, ұнды. Неге ауыз істейсін? Давай жақын істесей. Осы қана ма? Барғана осы ма? Нем на осы? Ну, нормально. Бірақ осында диван, кровать, теледидар. И екінші қабатта пустой. Жарайды, Нұртасын күтсіндік. Әлеби. Мынау ма сенікі? Ол сенен қайталады, короче. Әлеби, қайталады ма кішкене? Ну, норм. Норм. А енді мен... А, Жанта, сынықы қайда? Антикі өді. Мені. Қайда? Қайдасын? Мені, әлі, артына. А, вот мынау ма? Иә. Ну, кішкене нормально. Нұртас киініп атыр. Давайте енді мені кіне барындар, мені кіне. Мені үйіме барындар. Мені. Осындай бір шық қабатты. Давайте, мында келіндер. Қайдасындар бүкілін? Әлібей. Ой, жата шүріп жатыр. Кухня. И кровать. Я и все такое. И за сам амаль, который за сайма сын. Давайте, Жанта, скерсим. И без 5 минут так, что и же сайда кер. Оша, беду сонок, да, ерлер. Алиби, Нұртас. Алиби, кеттік. Нұртас, Жантас. Хазыр, келе жатыр. Хазыр, что там есть бесконечные замечания? Все, Казыр, Жантас, келе. Казыр, Жантас, ты кутик. Жантас, ты кутик.
Нартас. Нартас, не ошып жүрсі, давай кел бізге. Оса бай. Сені да шығарды ба? Yeah. Нартас, сен сіз жасай берек ба? Нартас, кел бізге, кел. Мен жасы келемін. Жарай, Нартас қазы келеді дейді. Әлі бастамай, той шо сетті. Әлби. Әлби, стоп-стоп қоя бер. Қарушы қазы Нартас келеді, қазы. Давайте, дайынсындар ма? Мен, Әлби, Нартас. Давайте, келдер. Нартас, давай, боу-боу-боу-боу. Жел аяқ сақты, ой жаңа. Әлеби, давай. Жатсы, дұрсым. Нартас, давай, кел. Әлеби, все, дайынсындар ма? Да, бастай, па. Давайте, үш, екі, бір. Бес минут өттім жақты. Жантас санайды, қадачи. Я, жантас, давай. А что менің емінің жанында қойып жатсың? Жай. Все, давайте. Мен осындай бір үлкен жасайын, 5 минут өтіп жатыр. Кім? А, ой, уже бастамай. Вот, үйдің ішін особо істеу керек. Үйдің іші күшті бұл керек. Короче, біз үйдің ішін күшті бұл керек. Күшті жасау керек біз. Сонда қана күшті бауға болады. Короче, мен бірінші қабатта кухня қоям. Ойбай, жеті жоқ. Ойбай, үйді жоқ кет. Ой, ё-майо. Ше, дұрстай бі. Жатас. Үй жасау адамысында күшкі. Так, Әлеби. Қайда сабай ван астасында? Мен жасау адамыз кровати не қарай. Әмен қазір ас бөлмесін істеп отырмын. Мен де. Бірінші ас бірінші. Мен екі. Өжі істедім ба? Қаны жүл аяқсың. Әмен ұсам істеп атырмам ас бірінші. Мұны мала тоқты ма? Так. Қаны жұтқыш. Ғаз. Не? Не бұда, деби? Мен шылжыптайым. Істер, да всякий случай. А, шып кетті ма? Дұрыста, Әлеби, дұрыста. Гвал десені постройка өте күшті бұл керек. Так, қайда үстел, блин, үстелді табау керек. Табу керек, блин, үстел. Просто үстел, қайдасың? А, ол үстел. Осындай маленький үстел бұлай берсің. Орындық. Бір орындық бұлай береді. Үш минут қалды, Әлеби. Үш минут, біз... үлгеріп жатырмыз ба өзі жасапа? Мені қатысы солай сияқты. А, біз үлгеру керек біз бүкілін жасап. Мен қатысы үлгерде қабыл мүмкінмін қажыпсың. А, ехіт, ехітті басып, ехітті дістейм. Кто-то ехітті істейм а? Ехіт. Ехіт, а, телевизор, я телевизор. Мені телевизор, диван даже қою керек, диван. Кресло. Мен күшкені норм істеп атырмын, кажется. Бағалаңдар. А, айтпақшы, подписчиктер бағалайды бізді. Кімдікі күшті, я? Я 10 секундта, 1 минутта, және 5 минутта. Аха, сосетті бағалаңдар. Комментарияға міндетті түрінде жазыңдар. Ойбай, неге мен үйді жылжытып жатырмын? Ай, дурак, дұрыстап керек еді үйді. Ё-байо, еже істіп кеттіп үйді. Бағырақ бұл кеттіп. О, мәне. Все, нормалі үй. Все, нормалі. Қарандар, мен, достар, қарандар, мен осындай үстел, ой, кітаптар бұл. Жантас, енді 2 минут қалды ма? Я 2 минут. Нихи бес бет, уақыт сен неге сондай тезсің, өте жел аяқсың, ғой жел аяқсың. Жантас бірден істеп атыр, жантасты көрді ма? А, кстати, мен парта істеймін, парта, сап сабақ оқушым, или тағы бірден істеп. Басқа біреуді? Есік! Чуть-чуть я есікті не забыл. Ух, хорошо, что у мага кездесті, ёп-майо. Все, есік істеді. А балконның да істеді.
короче, жантас бір минут қалды ма? Я бір минут қалды. Ух ты, Алиби, бір минут қалды, Нұртас. Үлгеріп жатыр, кто-то үлгеріп жатыр ма, постройка бар, денелерді істеге. Менде, короче, орташа үй шығып жатыр. Менде де орташа үй шығып жатыр, чатты. Ай, мен екінші үйді жасауды ұмытып кетті, нет, нет, мені фигня болады сияқты, хуйня, что ли. Ай, нет, я екінші үйді жасауды ұмытып кетті. Ой, пустой бәрі. Ай, ұртасты шығарды. Ой, ой. Жарайды, күтей кішкене. Қазы, Нұртас, бірақты бақыт. Жасамайық, әзірше. Все, стоп, Нұртас келсін, и біз жалғастырамыз. Әлбей, несі, ұқ тұй, әлбей. Что с тебя Все, давайте, стик. Вот и секунд, вот и секунд калды. Ё-моё. Кто эльгер-жатер? Мен, я хочу өте күшті жасауға, бірақ мен де үлгермей жатырмын. Телевизор, мен де таппадым телевизор. Так, все, 15 секунд, 10 секунд. Давайте, болдыр, кто-то үлгермей жатыр ма? Давайте. Жантас үлгерді. Все, давайте. Вон. Тоғыз. Сегіз. Сеті. Алты. Бес. Төрт. Үш. Екі. Бір. Нөл. Все, уақыт бітті. Менің іші особый күшті емес енді. Все, давайте. Жантасымызды көрейік. Жантас. Нормал. Нормал қойға болады. Подписчиктер. Қалай бағалайды жантасты? Оннан білмейм. Атақты. Нормал. Жайды. Давайте, менікін көріндер, менікін күшті, менің тажы екінші. Қарандыр, қалай меш істеді. Екінші қабат, осындай. Екінші қабат, өй, неге бай жүрсіндер, а? Не застыр. Не можешь жить. Эй! Ты сидел! А, реклама жатаста! Екіші қабат, ты көрінде? Альби! Байвам! Давайте, Нұртас, қайда ел? Машина бар! Қайда машина? Ух ты, Нұртас, машина жасап үлгерді. Давайте. Ох, Нұртас. Сенікі. Сен шы ойдамын. Несе. Подписчиктер. Ох, подписчиктер, бағаландар. Ух ты, Нұртас, сенікі. Күшті сияқты, даже парталады. Мәсі, қай жасап үлгергесін. Я атакты күшті, давайте. Все, давайте Алибины конкурик. Алиби. Я Алиби син конкурик, это кеттік. Нома? Жай, пофиг, нома, Алиби. А, нома син ко. Ага. Я. О, качели, давайте менеджер бүкілін. Бүкілі менеджер, давайте. Жарайды, түсіндер. Тоқтандар, тыныш. Менікі көріндерші.
Жартас, Нортас, Алиби, Мендель так, екінші үй бар, осында екінші үй бар, кіріндер, кіріндер маған. Мен кіргенмін оған. Мен не, мына бірінші қабатты жасап, пустой, екінші қабатты жасап, кішкене үлгерді. Не? Не істеп отыр ол? Қайда жоқ болып кетті ғой? Да, басында. Давайте, да. Да, он етті басты. О, все. Что? И на кутер духой? Хорошо, дружай. Вот за этим давай терял майка. Казар. Если это твой Нортас, жена. Ой, бу. Нортас, доставаться, да? Мен сенің елінде осымай дұрыстадым сені. Сенікі чота қайсықтырған жанаған. Жәрі. Короче, подписчиктер, бағаманар, кімдікі күшті? Менікі, Жантасынікі, или Нортасынікі, или Алиби. Короче, сендерге ұнады ма? Лайк. Лайк басамыз, подписаться қыз батырма. Давай, Алиби, қасыма кез, Жантас, Нортас. Сау болыңдар.